Kapasitas semua, lôn hindari bahasa droen bunoe peugah, taseutop peugah ata nyan, maka lôn balek peugah keusak nyoe keu isu perdamaian. Cuma lôn teungoh lôn sampaikan isu perdamaian, karena lôn tokoh biasa dibanting. Asai bèk Teungku Kanda KSP boleh. Peugah haba mantong hana marah. Ya. Oke, silakan. Maka bunoe lôn sampaikan ilôn hai aduen Armin. Dan aduen semua tahu, nyoe uroe nyoe taberbicaralah tentang perdamaian Aceh. Mari tanyoe sama-sama ramé-ramé teuh tajaga perdamaian Aceh nyoe bèk sampai reutak. Karena reutak perdamaian Aceh sama juga menderita ureueng hinoe di Aceh. Na dewasa lôn aduen semua dalam diskusi meurot neukalon nirot. Oke, bèk gadoh peugah na dewasa. Dewasa, dewasa. Bukan dewasa. Salah-salah droeneuh teuh, ka beutôi. Bèk lé siat, bah lôn tanggapi julu. Hai, Bang Ahmad. Nah. Nyan deungoe bacut lé, keuneuk peugah bak nyan. Uroe nyoe, nyoe neukalon contoh Bang SP lôn peugah aju. Bang SP nyan geuhnyan na misi tujuan sipeue-peue geuhnyan. Geuhnyan sempat ijeuet jabatan untuk berlaku segala agama inoe di Aceh. Bang nyoe kheueh nyang phon-phon ilèe nyang khok palek untuk ipeujeuet ulama Kristen, ulama Katolik bak tamong inoe Aceh nyang keu geuhnyan, KSP nyoe. Nyoe meunyoe lagèe geupeugah haba geuhnyan, nyoe ka meuho ureueng ujong geuhnyan, geuhnyan tujuan geuh bèk lé peugacok dumpeue agama jeuet peutamong keunoe nanggroe Aceh, gereja beujeuet idong di bumoe Aceh. Nyan tujuan geuhnyan, geujak lé ma keudeh geuh. Pap ma ka ham jadah. Hah? Tenang. Keunoe kajak aju kubloe pada ku. Keunoe kajak pantai keunoe. Tenang, Teungku. Tenang, Teungku. Kajak lé ma keunoe nyang ka peugah haba. Tenang. Ureueng ka. Tenang, Teungku Mulyadi. Ya, kan beres. Tenang. Jadi, meunoe kan dak KSP. Droeneuh sabe-sabe neupeugah jaga konflik, jaga perdamaian, jaga perdamaian. Nah, neuteupeue uroe nyoe peuangkée saboh-saboh peukara tanpa persetujuan atau musyawarah bersama nyoe taciptakan konflik. Nah, neuteupeue uroe nyoe teuntang hal peukara situasi nyang ke depan. Apalagi bah nyang cukup sensitif, nyang han ék taplôh lé geutanyoe. Nah, ini kan cukup fatal bagi perdamaian Aceh. Karena ketika saboh-saboh pihak uroe nyoe klaim droe, mengklaim droe, klaim droe, seorang yang Aceh ini kan cukup berbahaya ketika tidak ada musyawarah. Kemudian di kanda KSP. Jadi, yang malah yang menciptakan adalah ureueng-ureueng konflik lah, pulan-pulit lah. Nan thèe dan Meunoe Aduen Armin. Di mana KSP watèe KSP peugah, "Yuk ramé-ramé tanyoe tapeulihara perdamaian Aceh bèk sampai reutak." Pat salah KSP? Hana salah. Salah jih, Salah. Bang Armet. Oke, Bang lanjut. Armet meunoe. Beliau KSP nyoe berupaya untuk berlindung di balik kata-kata damai, ya kan? Jadi, atas nama menjaga perdamaian, semua hal-hal yang sensitif nyoe dibolehkan. Bèk gabuek-gabuek damé, bèk gabuek-gabuek meurusak damé. Jadi, agama nyan kan jauh di atas kepentingan-kepentingan laén, ya. Tempatkan pemerintahan, perdamaian, ekonomi, kedaulatan. Nyang payah tapeuduk yub ilèe. Karena nyoe urusan tauhid, urusan keyakinan, urusan yang paling urgen. Ha, jadi, bèk sampai kata-kata damai neujak setarakan ngon agama. Di inan letak kesalahan pikir, kesesatan pikir droeneuh. Jadi, fungsi daripada kehidupan muamalah dan hal-hal lain, nyan kan yub agama. Ha, jadi, bèk neusetarakan kata-kata damai dengan, bèk neuselevelkan kata-kata menjaga perdamaian ngon agama. Bunoe dan harus menjadi catatan, kan? Aduen Rus, bunoe geupeugah lé Aduen Semua. Piôh peugah masalah ata nyan tatamong keu bab barô. Watée KSP tamong bab perdamaian, nyoe pih salah. Ilôn hino. Peugah dengku. Korelasi langsung perdamaian ngon kelangsungan beragama tanyoe. Entitas yang paling tinggi dalam kehidupan sidroe manusia nakeuh tentang perkara keyakinan, agama, tauhid. Hal-hal laén kan, inoe meunoe. Wali agama, definisi wali agama peue? Kan tujuan wali agama peue? Lom, bèk lé keunan nyoe kan teungoh tanyoe kan ka tabalek judul. Judul jih adalah mari tanyoe ramé-ramé tajaga perdamaian Aceh. Hana kedamaian. Meunyoe memang na provokasi-provokasi dalam hal-hal yang paling substansi dalam kehidupan tanyoe. Oke, kita balik berbicara tentang pendapatan Aceh. Perang yang paling tua dalam sejarah peradaban manusia itu perang agama. Dan tidak ada toleransi dalam satu agama. Salah, salah. Beutôi, beutôi. Hitam putih. Katolik, Buddha, pilihan terhadap nilai-nilai keyakinan dalam Islam nyan mutlak. Hana jeuet jak peugah istilah-istilah nyang hana dasar hukum, asbabun nuzul jih hana jelas. Di negara teuh nyang na wali agama. Dari dasar teuh pemikiran jih, gagasan pat teubiet wali agama. Seolah-olah agama nyoe kan ka paneuk umu, halom se, kalau akhé balek sehingga tanyoe peureulèe wali. Kan pemahaman awam meunan. Harus ada pendefinisian yang jelas apa yang dimaksud dengan wali agama, untuk apa fungsi wali agama. Kan harus dijelaskan ilèe, sosialisasi ilèe. Karena menyangkut urusan publik. Adun, beuet tron sambung begitu. Wali agama nyoe sang-sang wali nyoe ka troh keudeh bak Allah geujak ngon lakèe mohon, "Neubi ya Allah lôn beujeuet keu wali agama untuk lôn peupanyang agama nyang na di bumoe Aceh." Ka jak lé asèe keudeh wali-wali agama nyan. Keunoe ka jak keunoe tuh lé abah. Yang tamaksud, Kanda Mulyadi, kan, yang tamaksud hal-hal yang menyangkut dengan hajat hidup orang banyak, terutama hal-hal yang memang menyangkut keyakinan nyoe harus sangat hati-hati. Ha, itanyoe tiba-tiba muncul istilah wali agama, sosialisasi tan, definisi hana tateupeue, tujuan hana peue, gagasan ho, arah tujuan hana ho. Nyan kan salah satu bentuk provokasi dalam masyarakat. Ros, kam bahas lom. Karena memang penting. Nyang keuh nyoe, memang penting untuk dibahas. Nyang keuh nyoe adun semua, adun semua tahu, ka lheueh geusampaikan bak KSP saat nyoe. KSP stop bicara, tanyan tegang. KSP balik arah berbicara tentang perdamaian. Nyan pih salah cit KSP. Enteuk KSP peugah tentang ekonomi, nyan pih salah. Entah keu, karena memang penting untuk dibahas. Boka, jinoe putra neubahas ras, ka neupeugah keunan putra neubahas, ci bahas ju. Meunoe, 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 meunoe. Di kamoe peureulèe teupeue definisi wali agama, fungsi wali agama, untuk peue wali agama nyan na. Nyan bèk hinoe tanyong. Nyan bèk hinoe tanyong nyoe atra nyan. Bèk hinoe tanyong atra nyan. Hana soe jeuet jaweueb hinoe lam rum. Ya, kan, watèe tasampaikan. Bang Armet, na droeneuh. Meunyoe han jeuet tajaweueb, neudeungoe. Kan, watèe tasampaikan, karu. Tegang. Kan karu, kan karu Kanda KSP. Memang statement droeneuh setiap kadang Bang Komal hana nyang memang jeuet tacok. Nyang na keu propaganda nyang na sabe. Maka jih jeuet keu karu lam Komal tok gara-gara droe. Ka tamong droe keu bunoe, ka tahormat keu wali nyoe, ka tahormat keu wali haram jadah nyoe. Oke, hana peue bahas ju. Oke, Bang Rus. Na Bang Armen, bak nyoe na semua tahu, ka mengarah mungkin droe leubeh tahu. Jadi justru, kanda-kanda KSP nyang bèk terprovokasi. Oke, silakan. Karena keterbatasan pemahaman tanyoe kan kadang-kadang di antara rum nyoe na nyang muphom definisi wali agama. Jadi muncul istilah nyan tanpa sosialisasi. Apakah itu menyangkut dengan syariah jih, tata cara, hukum segala macam, atau menyangkut dengan tauhid jih? Karena setahu lôn, MPTT itu kan erat kaitannya dengan tasawuf. Ya kan? Tasawuf. Arti itu kan kebatinan, itu kan ketauhidan. Ketauhidan, apakah dalam dunia ketauhidan kita perlu wali? Dah ada peubuet, dia peubuet wali, jeuet tawakilahkan inan. Perkara tauhid tanyoe, keyakinan tanyoe. Jangan menolak membahas sesuatu yang penting. Kon, tahindari kon, tabahas lah. Jinoe nyang neubahas putra teuma. Nyang neupeugah droeneuh peue nyang kudeungoe ilôn. Ka tapeugah inoe kan droeneuh meunoe. Bagi lôn, yang pertama jangan menyepelekan kawan-kawan yang ada di atas room ini, kan? Betul. Na nyang jak kuliah Usuluddin, na nyang jak kuliah filsafat, lam room nyoe droeneuh hana neuturi cit. Ilôn cit ureueng hana sikula, ilôn ureueng hana sikula, meunyoe atra nyan han kuteujeuet bahas, sebab ilôn ureueng beuet gampông, tai sikula kota han. Teungku BH, Teungku Rus, hana masalah nyan jeuet kan, tapi bukan tadi, bukan menyepelekan. Cuman kan, meuseu ka lagèe kanda KSP nyoe, hai ka lheueh lôn peugah meunurot awai, ka lôn tuho kan kapasitas jih untuk bahas nyan, lepas daripada droeneuh bak Armet dan ureueng-ureueng laén nyan lahom, tapi meunyoe jipeugah jih, nyan hana kapasitas. Ha, oke, silakan, nyoe bahas nyang muphom hana kubahas, oke, silakan. Assalamualaikum, Adun Boy Martin. Oke, jadi meunoe kanda KSP. Lôn kalon droeneuh uroe nyoe kan selalu mengatakan perdamaian. Jelas. Jelas. Nah, jelas. Sebenarnya pengukuhan wali agama sepihak itu merupakan menciptakan kerusuhan di dalam memahami tentang kali kurus. Karena apa? Kan geutanyoe uroe nyoe di dalam nanggroe Aceh na padum boh organisasi Islam. Jadi, meunyoe tanpa musyawarah atau tanpa mensosialisasi, nyoe geukheun menciptakan kekisruhan. Jadi, bertolak belakang dengan putra nyang neupeugah. Nah, awal sigohlom daripada nyan juga droeneuh berbicara tentang perkara kedamaian Aceh dan damai. Di dalam MoU Helsinki lom. Jadi, inan tersebut bahwa rakyat Aceh jeuet peugah partai-partai lokal. Nah, di sinan juga droeneuh ketika argumen daripada saboh partai mengatakan bahwa partai nyoe lah yang diakui di dalam perjuangan, partai nyoe lah juga nyan dibenarkan. Sementara nyan kan alat cipta kekisruhan. Nyoe bertolak belakang kan dah. Jadi maka di sinolah perlu tabahas. Karena apa kan lagèe tapeugah uroe nyoe, nyoe kan kepentingan geutanyoe bersama bangsa Aceh. Karena sesuai lagèe moto nyang droeneuh peugah tanyoe. Tetapi asoe jih berbeda atau hasil jih berbeda nyang lagèe neupeugah. Malahan, yang menciptakan kekisruhan di Aceh adalah ureueng-ureueng meuteuntèe di dalam perjuangan tersebut. Dengan menciptakan hal-hal atau isu-isu atau geupeugah saboh organisasi-organisasi nyang han jitamong di dalam logika teuh. Nyoe nyang terjadi di dalam nanggroe Aceh. Bahkan menyalahkan ketika ureueng na nyang berargumen untuk kebersamaan. Nah, bah. Nyoe nyang dilakukan oleh pemerintah, bahkan didukung lom oleh pemerintah. Nan kanda KSP. Tanyoe meunoe, Adun Armin. Kita hidup di dunia perdamaian. Menyelesaikan sesuatu hal pro dan kontra dalam garis-garis perdamaian. Ini jangan keluar daripada range yang sudah ada. Ramé ureueng mengkomplain satu-satu benda. Tabuka ruang diskusi. Tapi ruang diskusi yang masuk akal. Setuju kanda. Bukan hana lôn peugah hana setuju. Bahkan uroe nyoe rakyat sendiri yang memang langsung menjaga perdamaian tersebut. Tapi na teuthée uroe nyoe, ketika kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh tokoh-tokoh di dalam pemerintah tersebut menciptakan kekisruhan. Salah saboh jih uroe nyoe nyang teujadi jinoe. Nyoe kan diciptakan atra nyoe. Assalamualaikum, Bang Armet. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lôn instruksi bacut lé jeuet. Jadi na teori, dan ka lheueh tacék-cék. Deuh su lôn keunan lé. Jaringan mirah. Deuh, deuh, lanjut. Putôh-putôh. Putôh-putôh su. Putôh-putôh su. Hana putôh-putôh, lanjut ju, lanjut, lanjut ju. Makanya kan nak okey, okey. Lanjut, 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 jelas su, jelas, jelas. Okey, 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 kapah. Okey, kapah. Jadi, setelah tapeucocok-cocok kanda Armet, rupa jih, ha, kan? Pakon diangkat MPTT nyan sebagai wali nanggroe, wali agama. Engkah. Nyan dum kebodohan ureuëng nyang angkat nyan, ya. Lembaga lah, lembaga kan berarti bukan lembaga besar, nyan merupakan satu organisasi lembaga. Karena dia dalam struktural atas nama lembaga, ormas, segala macam kelompok nyan meunyoe dalam, peue kheun nyan, secara hukum jika nyan berbentuk satu badan yang tetap tajukan ni ke dalam Kesbangpol punya dalam ranah nyan kan, supaya diakui oleh Indonesia nyan saboh lé. Dan yang lantik mereka nyan ka taakui satu. Jadi na padum boh penelusuran dari tanyoe bak Armet, ureuëng nyoe na dipeugah nyang bahwa na padum-padum droe ureuëng nyang mendukung perjuangan nyoe dengan gara-gara dipeugah ketika tapeudong huköm Allah di nanggroe Aceh nyang na lagée kanun Meukuta Alam Al-Habsyi, nyan kanun nyan berarti ipeugah berpaham wahdatul wujud. Ya, ni kalon. Sehingga MPTT nyan dianutlah ata nyan. Ya, dan uroe nyoe Teungku Armet, tanyoe ka lheueh tabeudah ata nyan dan sudah kita baca dan sudah kita teliti rata-rata. Tidak ada dalam satu lembar halaman pun nyang pat buku neupeurayeuk sigoe nyang meutuléh dalam nyan bahwa Kanun Meukuta Alam Al-Habsyi memahami dengan tauhid wahdatul wujud. This is nothing, hana. Nyang peureulée PDF jih jak beudah jak keunoe bak lôn ataupun kukirém rat likot, nyang peureulée jak keunoe. Ya, bahkan hinan meutuléh na di halaman padum, pana halaman jih. Di daftar pusaka jih, ka lah, na lôn screenshot halaman jih. Ya, hinan kalon. Hinan bab 1 hinan, bro. Hinan dipahami dalam kanun Meukuta Alam Al-Habsyi di Aceh, nyan nyang dipakai peuet boh mazhab secara fikah. Pakon fikah jih? Karena meunyoe bertentangan secara ubudiyah dalam buet ibadah, nyan hanjeuet keu bleuem. Tetapi meunyoe di bidang tauhid, nyan jeuet keu masalah. Karena paham dalam Meukuta Alam Al-Habsyi, tetap dalam tauhid dia bermazhab tetap antara Asy'ari ngon Al-Maturidi. Na we laén, hana nyang laén. Nyan. Jadi uroe nyoe diba propaganda Kanda Armet. Nyan ka lheueh tatelusuri, bahkan ka lheueh na nyang ék. Ureuëng MPTT sendiri diék lam media jak peugah. Didukung tanyoe peugah-peugah perjuangan ilop rat noe. Rupari karena na tanyoe di dalam seluruh ureuëng nyang sedikit banyaknya na ta-ék-ék barokon na ta-eu-eu ata nyan kan. Nyan. Jadi treun payah tapeutreun, hase iculok lah rab partai. Sehingga ka meupat ata nyan rupa jih. Nyang meunan lé seulapeh informasi bak lôn, akurat Teungku Rusidi. Nyan akurat Teungku Rus beuh. Terima kasih rakan-rakan yang lain. Assalamualaikum. Nyan. Waalaikumsalam. Jroh. Daboe kan. Jadi nyan lah nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe. Nyoe sebenarnya kan tidak perlu bertikai di antara sesama droe, tapi nyoe kan sebagai pelajaran bagi kita nyoe. Kemudian kan dah. Jadi uroe nyoe kan segala sesuatu yang baru terjadi. Segala sesuatu yang baru terjadi, peureulée takaji. Peureulée takaji, peureulée tateupeue maksud jih pakriban, agar geutanyoe tidak mudah dipropagandakan oleh musuh untuk saling tanyoe bertikai. Nan kata. Bak Teungku Rus kadang na bacut teuk sambungan. Jadi Bang Armet, bacut, nyoe takaitkan, bacut kan takaitkan pih. Jadi penetrasi Ikhwanul Muslimin meunyoe na neubaca awai, menyusup juga dalam kepentingan politik. Jadi memang sulit dipisahkan kelompok-kelompok agama nyoe kan. Di Indonesia juga berlaku hal yang sama, ada JIL, Jaringan Islam Liberal, le macam lah. JIS. Nah, padé-padé boh kelompok agama yang berupaya menyusup dalam kepentingan-kepentingan politik dengan membangun bargaining-bargaining. Itu berbahaya. Nah, karena apalagi di Aceh. Aceh kan sangat sensitif urusan agama, apalagi ketauhidan. Ketika dikolaborasikan dengan kepentingan politik, Lôn tertarik, teuingat hana salah lôn deungoe, Bang. Na semacam hujatan lah, dalam tanda petik bah, bahwa ulama-ulama nyoe nyang ka lheueh tabantu, tadukong segala macam, ureueng hana dukong tanyoe. Berarti nyang dukong tanyoe uroe nyoe adalah ulama MPTT, Barat Selatan, ya kan? Dimenangkan oleh kelompok mereka. Jadi, sebagai bentuk terima kasih, Meunoe, Teungku Rus, instruksi bacut jeuet. Beri jabatan tertentu, nyoe urusan laén. Yap, siap, Teungku Rus, lôn instruksi bacut jeuet. Nyoe meusambong ata droeneuh peugah. Lôn meuho tanyan. Nyoe lôn tamah bacut, inoe neusambong lom beuh. Nyoe, ho ka ijak kanda, ka itreun nah. Nyang keuh nyoe alasan Bang Armet, di kamoe watée hol neupeusapat lé Abu di Samalanga, pakon Abu hana geudukung arah keu 02 kamoe. Nyan mantong. Lanjut, Teungku Rus. Jadi, inti nyang lôn peugah, terlepas oleh bentuk tanda terima kasih, itu urusan lain, asal jangan bawa-bawa wali agama Aceh. Tapi tanyoe hana peureulée wali lam urusan keyakinan. Nyan kan hubungan jih kan hablum minallah, hana peureulée wali, hana peureulée penghubung inan.